Como le sucede a muchos, mis ronquidos son causados por una excesiva relajación de la lengua, lo que provoca que el tejido blando posterior caiga sobre la garganta y obstruya el flujo de aire, causando la característica vibración y apnea del sueño, es decir, que deje de respirar varias veces durante la noche. Adquirí en Mercado Libre un dispositivo de retención lingual antirronquidos y me dispuse a probarlo. Para eso, primero usé la aplicación Roncolab, que monitorea y graba el nivel de ruido de los ronquidos. Esta es la grabación una noche previa y... Me sorprendió que el 41% de mi sueño lo hago roncando fuerte. Yo estaba consciente de mi mala calidad de sueño, pero nunca lo tomé en cuenta porque casi siempre he dormido solo, excepto cuando me tocó tener compañía y las pobres se quejaron de mis rugidos de león. Esta es la manera en que se coloca el dispositivo. Con el corte en V hacia abajo metemos la lengua, lo que provoca un vacío que la sostiene, evitando que se vaya hacia adentro mientras dormimos. Y este es el resultado de la primera noche usando el retenedor lingual. Me asombró que no hubo ronquido alguno. Los picos de ruido que aparecen son de hecho por otras causas, como el ruido de la cama al moverme o al final el ruido del exterior. Solo marca 4 horas y media de sueño, porque debido a la obvia incomodidad de tener un aparato así por primera vez sosteniendo la lengua y por estar muy consciente de ello, me costó mucho conciliar el sueño. Pero en cuanto caí dormido, desapareció la sensación e incluso al despertar creí que ya no lo tenía, pero moví la lengua y ahí estaba en su lugar. Solo me quedó una leve sensación por haber tenido jalada la lengua, pero nada que realmente me incomode. Y sinceramente, vale mucho la pena aguantar los días para acostumbrarse. Aunque esto tendrá que ser ya para siempre, las noches que no quiera roncar y tener una buena oxigenación al dormir.